Pa 16 Septemba, amalawi ochuluka anatuluka mwachimvano cha mavu kupita kukavota makamaka kukasankha mtsogoleri wa dziko lino, aphungu a nyumba ya malamulo kuposaposa kusankhaso makhansala kuti atithandizire kugwira ntchito zosiyanasiyana m'madera mwathu. Koma funso nkumati, nchifukwa chani anthu ambiri adasankha Pita Mutharika kuti akhale mtsogoleri wa dziko lino? Ulamuliro wa MCP zinthu zimavuta kwambiri. Economically zinthu zinasokonekera, zinthu zambiri nziko sizimayenda, ntchito zimasowa, standards of living inali high, zinthu zokwera. So anthu amasiyanitsabe kunena kuti MCP ndi DPP, boraso DPP chatamakhala bwino, chakudya chimapezeka mtengo wabwino. Tibwereni mbuyo tithakuona kunena kuti boma la MCP chimanga chinali chokwera kwambiri. Izitu ndi zina mwa zinthu zomwe zidathandizira kuti chipani cha Malawi Congress Party mosogozedwa ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera chituluke mboma. Komanso kungonjezerapo kudatuluka anyamata ena omwe amachita zinthu zosaweruzika, iwo atu amadziwika ndi dzina loti anyamata azikwanje. Ndikukhulupirira kuti aliyense akuwadziwa anyamata amenewa. Amene watu anathandizira kuti chipani cha Malawi Congress Party komanso Lazarus Chakwera mbiri yawo ide ngati zapasi pa mphika. Pangotha miyezi 4, Pita Mutharika chisankhidwireni kukhala mtsogoleri wa dziko lino. Zambiri zachitika pakatipa. Taona fuel akukwera mtengo, komanso taona misonkho ikuonjezeredwa. Ngatikati mandime taonanso chakudya monga chimanga chikutsika mtengo. Zimene zitu zabweretsa debate pakati pa anthu osiyanasiyana. Ena akunena kuti Profesa Arthur Pita Mutharika wayamba bwino kuyendesa dzikoli. Ena akunena kuti iyayi mkulu amene yitu atikukuta chifukwa fuel akakwera zinthu zambiri zimakwera. Koma funso lomwe likupita kwa inu mtsiku la lero ndonena kuti kodi performance ya Profesa Arthur Pita Mutharika ku miyezi 4 imene walamulirayi ndiyo tani? Performance ya APM sisi pamene atangotenga sobomali zinthu I think zamba bwino. Sitikuziwa kusogolo koma now zinthu zamba bwino. Tikatengera in terms of my business. So zingangofikira kunena kuti zifika anthu aliyense ndikumafira kunena kuti pano things now better. No, komano current situation zinthu zili bwino. Tikutha kuona kunena kuti ndalama so yamba kwenda bwino pa market, forex imasoeja here and there yamba kupezeka usati mene zimakhalira mbuyo munthu. Nokha mukuona mafuta panopamba kutani amba kubwera. So there's a number of factors zimene zimapanga affecting business. Kusowa kwa mafuta zimapanga affect business. Anthu ena athomena kuti fetibe magali moto makuti koma zimapanga affect zimene ya business. Ena athomena kuti fesi mapita kunja ma forex akusowa ziti zipanga koma zimapanga affect maja business. For the end of the day umapeza kuti ukagula china chake chimene chikuyenera kuchokera kwina kwake kuti chifike kwa. So panopa zinthu zili bwino kwambiri. Muthakuona nkhani ya chakudya unoyendi ndi February koma njala sikuti yavuta m'midzimu ya chimanga chikupezeka paliponse, no? So tikanena performance ya APM sisi adakubwelera somboma panopa zinthu zamba bwino, ndipo tingopemphera kunena kuti kusogolo kuso zipite mene zikuyenda bwino ndikuti zinthu zipita zikukhala kuti zijani zili bwino. Koyamba mu mbiri ya dziko lino mwezi wa February anthu nkumadya nkukhuta osamva kuti kwina kwake anthu afa ndi njala. Zimene zitu zachitika pomwe tasintha boma makamaka kuchokera pa 16 September pomwe tidasankha ndithu chipani cha DPP mosogozedwa ndi Profesa Arthur Pita Mutharika. Ngakhale izi zili chonche takamba kale kuti fuel tikunena pano ndi okwera, komanso misonkho nayonso ikukwera mtunda. Koma funso lomwe ndili nalo pakadali pano, kodi kukwera kwa fuel ameneyo kwapanga bwanji affect
miyoyo ya anthu mdziko muno? fuel kusukira kukwera kunena kuti ndi ma percentage ambiri na tikatengera ndi mmene zinali mbuyo mu ndika percentage kochepa ndithu kamene titha kutenga kuti mafuta acharani akwera. So ndi bwino mafuta aja akwere mtengo pang'ono azipezeka, anthu akapita filling station asakakhale pa line kumachedwa kuntchito kapena makagona mmene muja, koma mafuta aja azipezeka, kusiyana ndi kunena kuti mafuta aja so achipe komano azisowa. Nkhani ina yomwe inamanga nthenje ndiyokhudzana ndi kusowa ntchito kwa achinyamata. Aliyense ndi mboni kunena kuti achinyamata ambiri pakadali pano akuphunzira bwino, mapepala akutenga, koma ntchito ndi zomwe sizikupezeka. Kodi ngati dziko komanso ngati ife achinyamata tikuyenera kuchita chani kuti moyo wathu wa tsiku ndi tsiku udzipitirira ngakhale sitili pa ntchito, ngakhale zinthu zina sizikuyenda bwino? Achinyamata ambiri masuku ano timakhala ndi expectation kunena kuti pamene tili ku sukulu tizalembedwa ntchito maofesimu, koma tikuyenera kumvetsetsa kunena kuti dziko lathu lino ndi laling'ono, ikonomi yathu ndi yaying'ono, singakwanitse kulemba ntchito aliyense. Chifukwa tikakhala ndi full expectation imene janena kuti makampani abwera kuzatilemba ntchito tizakhumudwa, mapera ake tizamba kukuwa kumalemba zinthu zodana ndi boma, chifukwa chanena kuti ife tokha ngati kuti knowledge imene ukatenga ku sukulu ukupanga chani kunena kuti uzithandize wekha kapena uthandize community. So achinyamata akuyenera kuti akhale ndi mindset yonena kuti inde tikuphunzira masukulu wako komanso akhale ndi mindset yonena kuti atha kupanga create ntchito, atha kulembanso achinyamata anzawo ntchito, ndikuma dziko lathu ndikumapita patsogolo osadikira boma lokha. Sukulu ndi chinthu chabwino kwa munthu aliyense chifukwa imathandizira kuti uzitha ndithu kuchita zinthu mwa dongosolo. Koma mwina chomwe chidavuta ku Malawi kuno komanso kwambiri ku Africa kuno chonera kuti tinkauzidwa ndi makolo aziphunzitsi komanso anthu osiyanasiyana kunena kuti tikazamaliza sukulu tizakhala anthu ochita bwino chifukwa tizalembedwa ntchito ndipo tizizalandira ndalama za nkhani. Tivomereze kuti zimenezi zidali zoona mbuyomo, mwina anthu tisanachulukani kuti ukamaliza sukulu kunyamula pepala lako labwino umalembedwa ntchito mboma komanso makampani mosiyanasiyana ndithu ndi kukhala kukhumutcha chikhwaya. Koma pano nyengo zidasintha, anthu ambiri akuphunzira bwino koma kugwira ntchito kukuvuta. So amanena kuti pamene pavuta chonchi umafunika kuti ugwiritse ntchito mzeru kuti zinthu zako ziyende. Achinyamata tikuyenera kuti tizindikire kuti sukulu ndiyofunika kwambiri, koma sikuti tiphunzire ndi cholinga choti wina wake azatilembe ntchito. Tikuyenera tiphunzirenso ndi cholinga chonena kuti ena ake ifeyo tidzalembe ntchito. Achinyamata kulikonse kumene kuli mukupanga sukulu mungokhala esitsani kukhala ndi mindset yonena kuti mupangika chinthu kena kake kunena kuti mutha kumazithandiza pa inu nokha osatengera kunena kuti boma libwere litithandizire ife. Boma silingathe kuthandiza wina aliyense, kapena pepa yathu sitingathe tonse kukhala pa ntchito mu office ndi kulembedwa ntchito. Tikuyenera kuthamangathamanga ndithu pa down pano ma business tosiyana timene tingafikirezo kuti titha kukwanitsa. Ndikumaona kunena kuti at least moyo uziyenda bwanji ladha ndikukhala basi ndikumadikira nayo ndi degree ndi diploma abwera kampani nakandire machiro kapena ndikupanga ma apply ntha kumapanga china chake ndikumathandiza moyo ndikukhala nzika yodalirika bwinobwino something like that. So ningopanga encourage achinyamata anzanga kunena kuti tiyeni ndithu tizuke tione kunena kuti dziko lili kufuna chani, tingapange bwanji kuti miyoyo yathu ithandize tikhale nzika zodalirika. Kwa amene anafika apita mtalikawo anangofika kukhala pamene popa ina ndani amene timaziwa anangofika anayambaso pang'ono ndikufika pena alipo. So tiyeni ndithu tipushane ma business odanza tikationa kupanga na support ndimene moyo makhalira life ndikumapitirira instead of kumakhala umapanga criticize anzathu ma social media mufuata gundika kwambiri achinyamata tamasuka kulemba zinthu zosakhala bwino ma social media basi instead of kupanga advert zinthu zona uzithandize miyoyo yathu koma tikupanga zinthu zonena kuti basi. So achinyamata tiyeni tilimbikireni tipange ma business
ngati ntchito mwayi wa ntchito lipo tigwire ntchito tithandize dziko lathu tione kuti moyo upita bwanji. Ziko.